Ausalt öeldes meil on päris hea, et ei saa kurta ei sama tuumikelega, mis alustasid. Me ongi nagu 2005 baasil ja sellega me lähme edasi. Ma olen nagu rääkinud lastevanematele ja poistele ka, et ma olen nagu kahes osas. Ma olen treener, ma olen ka lapsevanem. Poiss mängib ka ju siin samas satsis. Ja see on nagu kahekordne nagu kohustus on, aga see on ka hea, et ole. Meil ongi, ma olen ka, meil on nagu perekond. Sügise ma rääkisin poistele ja vanematele, et tegelikult on ju, kui üks poiss meie grupist on ju, saab meie niinimetud esindusvõistkonda Tallinnas ja Tallinna võistkonda, on hästi, on ju, kui saab kaks võibolla veel, eks ole. Aga see ei ole eesmärk ja samas ma ütlesin seda, et kui 30 poisist on ju 15, ma teen nendest normaalsed mehed, eks ole, on ju, kes oskavad elada ja austavad indoor sporti ja kui me käime kokku, ütleme alates esimest klassist kuni kooli lõpuni, siis ma arvan, et me oleme annud väga kõva vanuseks ole. Ja kui nad suudavad kokku jääda peale keskkooli või gümnaasiumit ja edasi mängida kuskil ülikoolis oma lõbuks, on ju. Et see on käsipall on üks vähesest asjadest, mis peale käsipalli mängu sa võid vabalt osata tennist või korvpalli või mis iganes, eks ole. Et selgu see, et käsipallur oskab korvpalli ja korvpallur käsipalli ei oska. Et selles mõttes ma olen toonitanud, et kõik lihased töötavad, et see on üks maailma ilusaim ja efektsem ja targem spordiala.